Hnub no zoo siab ntau uas kuv npawg Hawj rov qab los mus hais ob peb lo lus rau npawg Pheej Hmoo na. Tau ntev lawm, kuj tsis tau los ntsib npawg Pheej Hmoo thiab, kuj tsis khoom los tawm video, vim rau qhov hais tias kuv niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, thiaj li tsis khoom los tawm video. Nyob zoo npawg Pheej Hmoo, kuv npawg Hawj zoo siab ntau nrog koj zoo siab na. Nrog koj zoo siab uas kuv pom koj tau ib tug niam tsev tshiab los nrog koj nyob, los pab tu koj cov me nyuam. Kuv zoo siab ntau pom koj tau ib tug niam tsev tshiab, tau ib tug niam tsev zoo. Kuv pom koj ev ib tug me nyuam, nws ev ib tug me nyuam. Kuv kuj zoo siab ntau uas nws txiav txim siab los nrog koj nyob, es koj kuj muaj ib tug niam tsev zoo los pab koj tu koj cov me nyuam, los ua zaub mov rau nej cov txiv tub noj. Kuv npawg Hawj vam thiab cia siab hais tias koj ua npawg, koj yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nrog rau koj cov me nyuam thiab koj tus poj niam tshiab tam sim no. Kuv pom ib clip video tshiab tshiab koj nyuam qhuav tso tsis ntev no, pom koj tso koj tus poj niam tsis xis neej, koj hais tias koj dai dej rau nws no, kuv kuj pab koj txhawj thiab pab nyuaj siab thiab, tiam sis mas saib tsis luaj twg. Ua siab ntev tu no mog, nrhiav tshuaj rau kom poj niam zoo rov qab los ua zaub ua mov yus noj thiab pab tu yus tej me nyuam na npawg Pheej Hmoo. Ntawm kuv npawg Hawj tsis muaj dab tsi, tsuas yog tuaj ntsib koj ua npawg li no nyob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab tuaj nrog kev zoo siab, ua kev zoo siab rau koj hais tias koj tau ib tug niam tsev lawm xwb no na. Nrog koj zoo siab ntau, tsis muaj dab tsi. Kuv tuaj ntsib koj sai sai thiab ntsib koj luv luv li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias koj ua npawg koj yuav tsis xav li cas rau kuv. Kuv vam thiab cia siab hais tias lwm hnub yog hais tias tsis muaj kab mob, tej zaum nyaj koj yuav tuaj rau peb sab Thaib teb no, peb yuav sib ntsib los yog sib pom. Es tsis hais kuv los kuj ib yam, yog hais tias tsis muaj kab mob lawm, tej zaum kuv yuav tuaj nej sab teb chaws, yuav tuaj saib nej sawv daws thiab na npawg Pheej Hmoo. Kuv tuaj ntsib koj li no xwb, vam thiab cia siab hais tias koj nrog rau koj tsev neeg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau na.